Inche ase amarieta nkorokwa Joshua Isanda, nkorwa ase eward ya Manga, igo tore aiga koiraneria ng'a mbuya mono, ase ekerenga keria ecourt yarorete ng'a Okello bono iga tabwate makosa ande korwa Nyamira aria, nonye ogotumana kwarenge goke iga, tokoiraneria ng'a mbuya mono sana ase ecourt, ekiagera bono yatosiboire chinyororo chiria konyora twabekirwe. yatosiboire. Oyo nomogoko omonene, naende toragoteba ng'a mbuya mono, Okello noyoito. Bamokora egesimba, ntwana komorora, lakini rende bono ekoti buna yamosiborete iga, I'm sure ngocha ase tore, ngocha are ase tore, toikaranse, twebange buna omogetutu, torore eposition yaito nereria eye ase ecounty ya Nyamira. Ase amang'ana aria abete impeached, bono Okello obeire free, igo togosaba buna omogetutu, ache igaa iga. Toikaranse nere, gakogania kende gionsi pi, tomosapotie ase kera enchera, egere naintwe tonyore omonto ogotokonya. Buna bono tokomoiraneria nonya nase chipara atigerete, nonya chikwamete, ntobwati kende ntobwati monto ogotoraa. Koti yatotebirie ng'a obeire otwarire obosibore, okero ntomotagete ache igaa, onye na ekerogo onye na ekia oboseneta, tomoe, egere atogambere buna Nyamira, Okello nomosacha omoremu kabisa, omonto obwate chinguru, na omomura omoke omosae, oragambere ecounty eye ya Nyamira buya, onye na oboseneta, kagokora naende kagotogambera buya, naende nabo tokomomenta, tomoe nonye na obogabana, ekiagera na omosae omoke ogokina bono iga. Igo ngoaka ng'a mbuya mono ase ekoti yaito yaete Okello obosibore konye ekina keria abwate ekoti nkiarete buya, twaakire mbuya mono ase ekoti. Na Okello ntomwanchete naende ntomotagete achiche iga iga emeremo atokorerete, aiche go aiche erinde eri to to aegwe emeremo ende nere twabwate korwa bogetutu. Ruling yakorete ase ekina kia Okello, igo yamosiborete, bono igo ntobwate obosibore, gakoirana gochicha ache koboria ekerogo keria araganie. Abananchi ntoreretie ase ecounty ya Nyamira, tomoe egasi atokorere emeremo buna atokorerete ekero arenge omospeaker, nabo akorete egasi buna omospeaker, egasi yarenge engiya sana. Ase amarieta nkorokwa Philip Nyachoti, echairman ya matatu korwa ensemo ya Kimira, naende iga ndwete ase eward ya Kimira. Igo inche nare gokwanera igoro y'amang'ana ekoti yakora, eruling eria yakora, intwancherana, gekogera ekoti egento yaetire, nabo togogiancherana buna abanto ba Nyamira. Igo togoteba ng'a nonye na oria oirwe egento keria airwe, kerogo keria buna omoishimiwa Nyabaro, tiga atarere steering eria gekogera nere oirwe, togoteba ng'a amang'ana aria ekoti eyio buna yanachete, omoishimiwa Okero, atogoaka ng'a mbuya mono gekogera.